knalpot Swatch Ngorok L300. Ini knalpot Swatch Ngorok L300. Untuk merek Equalizer. Kebalannya 1 mm. Stainlessnya stainless 201. Silahkan dipesan teman-teman, ada di keranjang kuning di sini, keranjang kuning, atau bisa cek link yang ada di deskripsi untuk pembeliannya. Untuk Swatch Ngoroknya ya. Ini bahannya tebal teman-teman. Swatch Ngorok. Untuk suaranya kayak gini.